Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театр. Национальный музыкально-драматический театр Республики Коми представляет. Коми гижысь. Степан Семёнович Раевский. Город память. Сандра талун локтіс удж вылысь сёрӧн нин. Манитчис кукъяс дорас. Луныс вӧлі жар, шонді ставсӧ сотӧ, чишкалӧ. Кукъяс, дерт, татшӧм жар дырйиыд оз вермыны йирсьыны. Сэтчӧ жӧ ройӧн лэбалӧны да ӧбидитӧны найӧс лӧдз ном, пырӧны синъясас, нырас, вомас. Кутшӧм нин сэні йирсьӧм. Бӧжнысӧ лэптӧмӧн сӧмын ризъялӧны кукъяс ӧтарӧ-мӧдарӧ. Кук йӧрыс ыджыд, весиг юклӧма сійӧс некымын жыр йӧр вылӧ. Кор шондіыс бергӧдчис мӧдарӧ да сынӧдыс неуна сайкалыштіс, ыркалыштіс, Сандра лэччӧдліс ассьыс быдтасъяссӧ юктавны важ Сыктыв дорӧ. Сэсся бӧр йӧртіс найӧс кук йӧрас, а ачыс ветліс гортас пажнайтыштны. Сандра радейтӧ ассьыс уджсӧ. Дась лун и вой ноксьыны кукъяскӧд. И слава богу, со 20 во нин ноксьӧ накӧд. Буракӧ, буретш сійӧ восяньыс, кор колхоз пыдди котыртісны совхоз. Рытъявылыс нин, кор Сандра бӧр локтіс гортсьыс идрасьны, сійӧ первой весаліс кук картасӧ. Сэсся налы воръясас кисьталіс обратӧн кисьталӧм ӧтруб. Кукъяс ёна радейтӧны сійӧс. А найӧ виччысисны нин кӧзяйкаӧс завор дорын. Тӧдісны, мый налӧн кӧзяйкаыс быд рыт сетӧ налы то обрата ӧтруб, то небыд свежӧй турун да ещӧ мый сюрӧ. Сідзи эм. Сандра сӧмын на восьтіс заворсӧ, а кукъяс асьныс вӧтлытӧг котӧрӧн воисны картаас. Да и сэні на Сандра ноксис накӧд вель дыр, кодӧс шӧткаӧн сыналіс, кодӧс дебыд ваӧн мыськаліс. Сэсся аски асыв кежлӧ налы дасьтіс сёян да вӧлисти муніс гортас. Быттьӧкӧ эськӧ и манитчис, но сійӧ некор эз тэрмасьлы гортас. Оліс ӧтнасӧн. Гортас сійӧс некод эз виччысь. Гортас локтӧм бӧрын идрасис, вӧчис горт гӧгӧрса став уджсӧ. Сэсся лӧсьӧдчис ужнайтыштны. Гожся жар поводдя дырйи ыджыд пачсӧ лонтывліс шоча. Вежонас ӧтчыд либӧ кыкысь, и сӧмын войнас, кор вӧлі колӧ пӧжасьыштны либӧ заптыны лун-мӧд кежлӧ мукӧд пӧлӧс сёян. Гожся кухня, кутшӧмӧсь ӧні сиктын уналӧн, сылӧн эз вӧв. Ужнайтны пуксьытӧдз Сандра лэччыліс кӧбрегас да вайис сэтысь бекарӧн рысь да шом йӧв кринча. Электроплитка вылын пузьӧдіс чайник. Эз на удит пуксьыны пызан сайӧ, керкаӧ дзурс пырис Витя. Ар 12-а детинка, соседкаыслӧн пиыс. Мамыс Елена Васильевна, том нывбаба. Уджалӧ совхозын экспедиторӧн. И частӧ эз вӧвлы гортас. То районӧ мунас, то карӧ лэччас. Витя сэки оліс ӧтнасӧн и тшӧкыда пыравліс Сандра тьӧтыс дорӧ. Витя недыр сулалыштіс порог дорас, сэсся локтіс пызан дорас да пуктіс пызан вылас чери тасьті. Сандра тьӧт, чери вайи. Лэччылі рытнас Сыктыв дорӧ вуграсьыштны. О, но аттьӧ, дона пи. А мамыд бара абу гортын? Абу. А кытчӧ нӧ муніс? Ме ог тӧд. Но ладнӧ, лок сідзкӧ пуксьы, ужнайтыштам. Сэсся вот да узь миянӧ. Ог, на гортӧ. Менӧ Альма виччысьӧ. Альма сылӧн понпи. Но пуксьышт, сёйышт. Со рыська йӧв, паняв. Вай час ме тэныд бидонад кисьта йӧв, аски сёян. Кор Витя муніс, Сандра думсьыс ошкыштіс сійӧс. Шань детинка быдмӧ, кӧть и батьтӧм. Зіль кывзысьысь мукӧдъяс моз оз тӧв чужъяв. Да и тайӧ збыль. Витя став горт гӧгӧрса уджсӧ вӧчис ачыс. О, Господи! — ышловзис Сандра. Вермис эськӧ и менам Ванюк татшӧмӧн лоны. Ӧні эськӧ ыджыд нин вӧлі, гашкӧ, и гӧтыра нин. Ӧні эськӧ ыджыд нин вӧлі да, гӧтыра нин, и оліс, колӧкӧ, ме дінын, а эз Митя моз кӧнкӧ бокын шлёндайт. Эз вунӧд мамсӧ. Митюк. Кыдзи ичӧт дырйиыс писӧ шуліс Сандра. Сылӧн вӧлі дзик ӧтка пи. Быдмис батьтӧгыс нин. Эз вӧв вильыш, шань, лабутнӧй детинка. Армияас мунтӧдзыс первой тані, Веждор сиктын велӧдчис. Сэсся куим во районын школа бӧрас недыр уджалыштіс, арнас армияӧ нуисны. Служитіс кӧнкӧ Украинаын. И со сэні кутшӧмкӧ пытш курччӧма. Армия бӧрас эз лок гортӧ. Сэні гӧтрасьӧма. Ӧні весиг кык челядь нин быдтӧ. Вот, ставыс эськӧ бур, тӧждысис мамыс. Да вот олӧ тай зэв ылын. Мый дыра нин бокын олӧ, а татчӧ гортӧ ӧтчыд на и воліс. А кор нин тайӧ вӧлі? Сандра весиг нин оз тӧд, кутшӧм воын, коркӧ тай арнас вӧлі, картупель босьтігӧн. Оліс зэв регыд, сӧмын кык-ӧ куим лун. Кыдзи эськӧ сэки эз кевмысь мамыс, кыдзи синваӧн бӧрдіс, мед эз на мун, но Митялы быттьӧ вӧлі веськодь. Пуксис автобусӧ и уйыштіс карӧ. Но эн дивит, мам. Мунны колӧ. Керкасьыс петігӧн нин кильчӧ вылас шуис пиыс. Но ми кутам волывлыны семьяӧн. Соседъяс, кодъяс чукӧрмисны керка дорас, ёна жалитісны Сандраӧс. Да и дивитісны писӧ, кутшӧм пӧ чорыд сьӧлӧма. Колины вояс, и мамыс сійӧ кадсяньыс на эз аддзыв ни писӧ, ни моньсӧ, ни внукъяссӧ. Корсюрӧ шочиника, дерт, волывлісны письмӧяс, вонас ӧти либӧ кык. Чолӧм, мам да бабушка, ми олам бура, челядь оз висьны, гожӧмнас шойччим море дорын. Эн дивит, мый эгӧ вермӧй волыны. Уджалам. Тадзи быд письмӧын. А тані ми быттьӧ ог уджалӧй. Думнас писӧ кӧритіс мамыс. Уджалам, пиук. Быдӧн уджалӧны, коді вермӧ, некод весь оз ов. Кӧнкӧ бабаыс оз лэдз мам дорас волыны. Кӧрталӧма коньӧрӧс юбка бердас. А то уджалам, уджалам. Коркӧ во вит сайын совхоз контораын Сандра паныдасис совхозса парторг Павел Иванович Неневкӧд. Найӧ важысянь нин тӧдсаӧсь сыкӧд вӧліны. Война вылад ёна вӧлі ранитчӧма да кольӧм во коньӧр и кувсис. Павел Иванович кыдзи и век кутіс юасьны, кыдзи да мый олӧ Сандра. Сёрниӧ воисны Митя кузя, кодӧс парторг бура тӧдліс армияас мунтӧдзыс на. Сэки Сандра норасьыштіс Павел Ивановичлы, мый Митя дзикӧдз вунӧдіс мамсӧ, оз волы видлыны сійӧс. Письмӧяс шоча гижӧ и. Павел Иванович такӧдіс Сандраӧс, весиг шуис сылы, мый колӧ пӧ гижны письмӧ заводас, кӧні сійӧ уджалӧ, мед пӧ Митяыскӧд сэті сёрнитыштасны. Но кутшӧм нин сёрни? Сандра сэтшӧма повзис, весиг сутшиктынысӧ дугдіс. Чӧв ов, Павел Иванович, позьӧ ӧмӧй норасьны тадзи рӧднӧй пи вылӧ? Сідзи некутшӧм письмӧ эз гижны заводас. А Сандра пыр виччысис сійӧс. Виччысис сійӧс асьсӧ. Но вот ачыс кӧ оз лок, кӧть мед эськӧ челядьсӧ ыстіс. Частӧ думыштлывліс сійӧ. А кадыс тюрӧмӧн мунӧ, он сувтӧд сійӧс. Пӧрысьмыны кутіс, зымнитіс, воис нин пенсия вылӧ петан кад. Кӧть талун пет. Но сійӧ век на мырсьӧ, уджалӧ. Сідзи нин велалӧма ичӧтсяньыс. Уджтӧгыс сійӧ оз вермы овны. Уджала таво арӧдзыс да и дугда, корсюрӧ думыштліс Сандра. Кувтӧдз кӧть шойччышта. Кӧнкӧ эськӧ эз нин уна коль овнытӧ да. Письмӧяс кындзи Митяыс корсюрӧ ыстывліс переводӧн неуна деньгатор. Да мый сійӧ, йӧймӧма али мый сэні? Мый ме деньганас вӧча? Норасьлывліс суседкаыслы Сандра. Менам аслам ставыс тырмӧ. Сёян-юан тырмымӧн. Кӧмкот, паськӧм эм. Сылӧн деньгаыс тані дзик нинӧмла. Тані сійӧ весигас некытчӧ видзнысӧ. Ме на и мӧс видза. Век думысь кӧсъя гӧститӧдны внукъясӧс рыська шаньгаӧн. Но вот кыдзи? Ӧні йӧвсӧ яслиӧ сетала, сӧмын аслым сёйыштны коля. Уна-ӧ меным ӧтнамлы колӧ? Арнас мӧссӧ сдайта совхозлы. Сьӧкыд нин лои сійӧс видзны. Да, дзикӧдз воши надеяыс пиыс вылӧ, а ачыс век шензис. Мыйла сійӧ деньгасӧ ыстӧ меным? Мыйла? Сійӧ ӧд ачыс тӧдӧ, ог кӧ кут уджавны, меным пенсия кутасны сетны. Мукӧд дырйиыс друг лоӧ забеднӧ да и бӧрдыштлас. Гашкӧ, сійӧ менӧ дзикӧдз вунӧдіс. Да вот позьӧ ӧмӧй тадзи орӧдчыны чужан муысь, кыдзи тупӧсь няньысь вундӧм-шӧрӧм? Тадзи майшасигас да думайтігас частӧ тӧд вылас усьлі мӧдыс, сылӧн томдырся грекыс, коді срокысь водз чужліс кулӧмаӧн. О, Господи! Вот мыйла эськӧ ме сійӧс эг чужты ловъя? Коді таысь мыжӧ? Дерт, дерт жӧ, ачым. Тэ жӧ ачыд кӧсйин, мед сійӧ эз вӧв. Нарошнӧ мездысин сыысь. Ой, мыйла, мыйла йӧз сёрниысь полін? А ӧні олӧмыд асьтӧ жӧ и ёрӧ. Ловйӧн кӧ чужис, гашкӧ, ӧні оліс Веждор сиктын, тэ дорын. А гашкӧ, и на семья вӧлі сылӧн, ыджыд семья. Ванюкыс, кулӧм писӧ, тадзи шуліс: гӧтыра. А налӧн нёль-вит челядь. Со сійӧ ыршӧдлӧ найӧс, мед оз вильшасьны. Сэсся пуксьӧдӧ найӧс пызан сайӧ да вердӧ-юкталӧ, дӧзьӧритӧ. Ваня стрӧитіс выль керка. Сійӧ ыджыд, гажа. Луктыр шум, гам. Шуштӧм арыд кузь тӧлыд, кузь войяс колльӧдігӧн мыйсӧ сӧмын он думайт, мыйсӧ сӧмын он казьтыв. Кымынысь сӧмын ӧти торсӧ вӧтавлан думнад и вӧтнад, кымынысь сӧмын он овлы ассьыд нэмтӧ. Вӧтыс и вемӧсыс гаровтчӧма ӧти топыд тупыльӧ. Казьтылӧмъяс. Сандра водіс нин, но унмовсьны сразу эз вермы. Кӧнкӧ юр весьтын тіньгис ном, тыдалӧ, коркӧ удитӧма ӧдзӧсас пырны. Стенын век ӧткодя тічкис ыджыд часі. Тіч-точ, тіч-точ. Сійӧ коркӧ бур уджысь совхоз козьнавліс. Век на мунӧ, тыдалӧ, бур мастер вӧчлӧма. А крӧвать весьтас стенын рамка пытшкын ыджыд фотопортрет. Фото вывсянь Сандра вылӧ видзӧдӧ сьӧд синкыма мичаник том зон. Сійӧ гимнастёрка, петлица вылас куим треугольник, сідзкӧ, сержант. Видзӧдӧ стрӧга, быттьӧ ӧлӧдӧ Сандраӧс. Бура ов. Тайӧ Илья. Сандралӧн верӧсыс. Карточкасӧ ыстыліс Санялы том дырйиыс, ставӧн шулісны сійӧс Саняӧн, Вӧлӧгдасянь на, кор вӧлі запаснӧй полкын. Война бӧрас нин Сандра ыждӧдіс фотосӧ. Майбыр сэки ветлӧдлісны сиктъясӧд быдсяма, быдпӧлӧс йӧзыс, корсисны кокни нажӧтка. Со ӧд кыдзи артмис, думайтӧ Сандра. Ме пӧрысь ми. А Илья менам век на том, век на сэтшӧм мича. Сандра бура помнитӧ, кыдзи найӧ тӧдмасисны, кыдзи Илья колльӧдлывліс Сандраӧс горт дорӧдзыс. Ясыда помнитӧ, кыдзи найӧ первойысь окасисны. Ильялӧн батьыс служитіс районын. Семьянас оліс сэні, и вӧлі налӧн асланыс керка. Илья уджаліс Сыктывкарын. Сійӧс мобилизуйтлісны уджавны лесозаводӧ да частӧ волывліс Веждор сиктӧ бабыс дорӧ. Бабыс тані оліс ӧтнасӧн. Сандра куйлӧ крӧвать вылын, думайтӧ. Корсюрӧ видзӧдлывлӧ Илья вылӧ да думнас сёрнитӧ сыкӧд. Мыйлакӧ тӧд вылас частӧ усьлӧ сійӧ луныс, кор Илья воліс на ордӧ корасьны. Быттьӧкӧ югыд шондіа лунын ставыс на син водзын. Вӧлі ар. Дугдывтӧг шлывгис кӧдзыд зэр. Луннас мамыс тшӧктіс Санялы мыськавны керка джоджъяс. А сійӧ мыськаліс ставсӧ кильчӧ помӧдз. Рытнас нин мамыс петіс идрасьны, а Саня муніс рытйысьны Ольга пӧдруга дорӧ. Ӧттор-мӧдтор йылысь вашкӧдчыштны сыкӧд. Эз на удитны ӧта-мӧднысны кыв-мӧд шуны, кодкӧ грым-йирк кайис кильчӧ поскӧд, сэсся тэрыба пырис керкаӧ. Миян Сандра абу тіянын? — пригнӧзіс на юаліс Маша, Санялӧн ичӧтджык чойыс. — Но лок, прӧйдит, Машук, — тэрмасьтӧг шуис Ольгалӧн мамыс. — Тані эськӧ, а со гӧбӧч вылас, буракӧ, кургӧны. — Саня, тэ он али мый кыв? — бара шыасис Маша. — А? Мый нӧ, мый нӧ лоис? — Нинӧм. Лок, мися, мунам гортад. Мамыд корис. — Да мый лоис? — Ӧд на кутан тӧдны, водз пӧрысьман, ывлаас нин, — пыркнитіс-серӧктіс Маша. Сэсся сійӧ чеччыштіс да кутчысис Санялы сьыліас да кутіс ньӧжйӧник шӧпкӧдны, быттьӧкӧ кодкӧ кыліс налысь сёрнисӧ. — Ой-я да ой-я, Санюк, кутшӧм интереснӧй! — долис ичӧт чойыс, сэсся сувтӧдіс чойсӧ да шуис: — Тэ дорӧ жӧ корасьны локтісны. Санялӧн чуймӧмӧн паськалісны синъясыс, быттьӧкӧ джӧмдіс, кывшыны оз вермы. Сэсся здук мысти быттьӧкӧ ас садяс воис, юаліс: — Да коді? Коді, мися, локтіс? — Коді? Ог висьтав. Ачыд тӧдан. — Машук, но, золотаюкмыль, эн дугдӧй, висьтав, — кевмысис Саня. — Ог. Ог, мися, висьтав. Сэсся котӧртіс водзӧ да бергӧдчис Санялань. — А тӧдан мый? Мамыс тшӧктіс тэнӧ пырны Лена ордӧ. Ме тэныд сэтчӧ вая вӧчан паськӧмтӧ. Лена, Санялӧн ыджыдджык чойыс, вӧлі во вит нин верӧс сайын, быдтысис нин, керкаыс вӧлі пӧшти орчча. Саня виччысис Машаӧс кильчӧ дорас. Пырисны керкаӧ. Лена вӧлӧмкӧ тӧдӧ нин ставсӧ. Маша удитӧма нин коркӧ пыравны и татчӧ. Куим чой пӧдласисны да заводитісны вӧччӧдны Саняӧс. Саня пасьталіс еджыд анькытш тусьяса лӧз кашемир платтьӧ, кодӧс на 18 арӧс тыртӧм кежлӧ босьтліс сылӧн батьыс. Платтьӧ морӧсас еджыд бант. Лена кельыдлӧз лентаӧн выльысь кыис Санялы кӧсаяссӧ. — Но вот, роч акань кодь лоин, — ошкис Саняӧс Лена чойыс. Маша гӧгӧраліс да на гӧгӧр да чиктыліс. Санялӧн чужӧмыс лои кельыд. Думнас сійӧ эськӧ тӧдіс нин, коді локтіс корасьны. Да век жӧ кутыштіс чойсӧ да бӧрддзис. — Но дугды, лань, ачыд тай шуан, любитӧ пӧ. Ставыс лоӧ бур. Но, мыссьышт чужӧмтӧ да лок сэсся мунам. Куим чой кутчысьӧмӧн локтісны гортас. Мамыс паныдаліс найӧс кильчӧ вылас. — Тэ нӧ мый? Тэ дорӧ локтісны, а тэ дукыд абу, — негораа ропкис мамыс. — Корасьны локтісны, а сійӧ шӧйтӧ, код тӧдас, кӧні. — А сійӧ некӧн эз шӧйт, Петыр Ольгаясын вӧлі, — чойсӧ дорйыштіс Маша. — Ныртӧ эн сюлькӧдчы, оз ков, и кыш татысь. Мун Лена ордӧ да сэні узь, — небыдика йӧткыштіс мышкуӧдыс Машаӧс мамыс. А Саня чӧв олӧ и нинӧм оз шу. Пырисны керкаӧ, пӧрччысисны. Пызан сайын пукаліс батьыс да кутшӧмкӧ тӧдтӧм морт, кодӧс Саня некор на эз аддзыв. А пызан таладор помас пукаліс Илья. А сы дорын сылӧн бабыс. Пызан вылын роч вина сулея, капуста тасьті, талунъя пӧжас. Ильялӧн бабыс бергӧдчис пырысьяслань, матыстчис Саня дорӧ. Вот со и миян аканьӧй ӧмидз вом дорӧ воис. Илья, лок, здоровайтчы. Ильялӧн чужӧмыс гӧрдӧдыштіс, но нинӧм эз шу. Эз чеччы места вывсьыс. Сійӧ талун вӧччӧма жӧ, вӧсни сьӧд ной костюма, вышивайтӧм лӧз косоворотка дӧрӧма, туфлиыс югъялӧ, сійӧ талун на другыскӧд локтіс карысь. Пызан сайын Санялы тӧдтӧм мортыс, сылӧн друг. Илья нюмъялігтыр видзӧдӧ Саня вылӧ, а Саня юрсӧ лэдзӧмӧн сулалӧ джодж шӧрын да нинӧм оз кыв. Мый сёрнитӧны пызан сайын, нинӧм оз аддзы. Оз аддзы Ильялысь выль костюмсӧ, кодӧс талун первойысь на пасьталіс. А бабыс Ильялӧн шаръялӧ, ветлӧдлӧ Илья дорсянь Саня дорӧ и мӧдарӧ, Саня дорсянь Илья дорӧ, да мыйкӧ висьталӧ, тыдалӧ, ошкӧ жӧниксӧ, асьсӧ, внуксӧ. Ильялӧн чужӧмыс ыпъялӧ яндзимысла. Думайтӧ: но мыйла ме бара корасьнысӧ ыстыны сӧгласитчы, быттьӧ ми асьным эг вермӧй сёрнитчыны. Ӧні мый вӧчан, сідз нин артмис да. А Саня век на сулаліс джодж шӧрын, виччысис, мыйӧн тайӧ ставыс помасяс. Кор кыпӧдіс юрсӧ, сылӧн да Ильялӧн синъясыс паныдасисны да ас ногӧн сёрнитісны ас костаныс. Тэ менӧ радейтан? Он ӧ мый тӧд, кыдзи ме тэнӧ радейта? Мунан ме сайӧ? Дерт жӧ, муна. Но сӧмын пола. А тэ эн пов, абу нин первой лун тӧдсаӧсь. Радейта и пола. Сэсся Ильялӧн бабыс кутӧ Саняӧс киӧдыс да вайӧдӧ Илья дорӧ. Но, мый нинӧм он шу? Али оз кажитчы менам сӧкӧлӧй? Ки вылас кутас новлӧдлыны. Синъясысь ёнджыка видзны. Сідз ӧд, Илья? Менӧ век кутанныд аттьӧавны. Санялӧн батьыс гажа кодь нин, сійӧ сувтіс пызан сайӧ да шыасис Саня дорӧ. Санюк, ме абу паныд и ог неволит, тэнад аслад делӧ, кыдзи шуан, сідзи и лоас. Санялы яндзим. Ставыс видзӧдӧны сы вылӧ. Виччысьӧны Саняысь воча кыв. Илья синъяснас век на корӧ: согласитчы нин, мед ӧдйӧджык помасяс тайӧ комедиыс. Ме сӧглас, — вочавидзис Саня. Сэсся, кыдзи и колӧ, Илья сувтӧ Санялы воча, небыдика кутыштлӧ невестасӧ да окыштӧ бандзибас. Да, да, ставыс тадзи и вӧлі, думайтӧ Сандра да видзӧдӧ Ильялӧн фотокарточка вылӧ. Менӧ тэ эн дивит, донаӧй. Прӧстит ставсьыс. А сэсся мый? А сэсся вежон мысти вӧлі свадьба. Гуляйтісны кык лун. Ӧти лунсӧ Саня бать ордын, мӧд лунсӧ Илья баб ордын, кытчӧ и овмӧдчисны том гозъя. А ещӧ кык лун мысти Илья том гӧтырсӧ лэччӧдіс карӧ, кӧні общежитиеын Ильялӧн вӧлі дасьтӧма нин комната. Кӧлуйыс тӧрис ӧти чемоданӧ. Лэччӧдісны тшӧтш и лӧз патефон, кодӧс свадьба дырйиыс ичмонь гозъялы козьналіс Ильялӧн бабыс. О, Господи, мыйта нин кадыс коли сысянь. Сэсся сэні карас Митя чужис. Кор сылы лои кык ар, заводитчис война. Коймӧд луннас нин Ильяӧс корисны военкоматӧ, а нёльӧднас нуисны. Тӧлысь кымын сійӧ вӧлі Вӧлӧгдаын, сэсся нуӧмаӧсь вӧлі кытчӧкӧ Ленинград дорӧ, а арнас воис нин похоронка. Со сы кузя и шудыд вӧлӧма Санялӧн. Фронт вывсяньыс ӧти письмӧ и воліс, а сы бӧрын пыр жӧ похоронка. Ваш муж Морозов Илья Лукич погиб смертью храбрых в боях за Родину 20.10.41. Похоронен под Ленинградом возле деревни Ивакино. Начальник штаба. Сандра частӧ вӧтнас аддзывліс Ильяӧс, торйӧн нин усьӧм бӧрас. Со быттьӧ найӧ пукалӧны кыкӧн Сыктыв берег дорын. Юыс паськыд, ойдӧм, пом ни дор. Илья пилоткаа, виж гимнастёркаа. А ывлаыс жар, прӧстӧ пӧжӧ, сотӧ, яйтӧ. Илья пӧрччысьӧ купайтчыны. Сэки на дінӧ котӧрӧн локтӧ Митя, сійӧ еджыд сӧстӧм дӧрӧма, сьӧд трусика, быттьӧ нуӧдӧ писӧ ва дорӧ, но Митя ваас оз пыр, пыркӧдӧ юрнас. Илья пырӧ ваас ӧтнасӧн да вошӧ. А Митя да Саня мый эбӧсьыс горзӧны, но гӧлӧсныс налӧн вошӧма, оз пет, сӧмын киргӧ. А Илья сэк кості петӧма нин мӧдар берегас да ӧвтчӧ кияснас. Сэсся аддзис еджыд юсьясӧс да кутіс вӧтлысьны на бӧрся. Ӧтиӧс кутіс, мукӧдыс лэбисны, а Илья ва вывтіыс тувччалӧмӧн бӧр локтіс таладор берегас. Митя чеччалӧ мамыс дорын да горзӧ: «Мам, мам, видзӧд, папыд оз вӧй!» Илья локтіс на дорӧ да Санялы мыччис еджыд юсь. Сэсся друг юсьыс пӧри фотокарточкаӧ. Илья пуксьӧ да кыз сьӧд карандашӧн гижӧ карточка мышкас: «Менам радейтана гӧтырлы да муса пилы казьтылӧм вылӧ». Сандра садьмӧ, сыркъялӧ ставнас да видзӧдӧ стенын ӧшалысь фотокарточка вылӧ. Илья век на местаас, но ачыс Сандра сэсся сэки оз нин вермы унмовсьыны. А бӧръя письмӧсӧ, коді локтіс похоронкаӧдзыс неуна водзджык, Сандра тӧдіс нин наизусть. Письмӧыс дженьыд, буракӧ, гижӧма бой водзас, тэрмасьӧмӧн. Видза оланныд, менам муса да дона гӧтыр Александра Петровна да тшӧтш менам дона пи Дмитрий Ильич. Ыджыд чолӧм да копыр ыста фронт вывсянь, кытчӧ ми локтім кык лун сайын. Ӧні ми лӧсьӧдчам аски кежлӧ, а аски бой. Мунам мездыны ыджыд сикт. Война, война и эм. Быдторйыс вермас лоны. Эн шогсьы, видз асьтӧ да Митюкӧс. Война помасяс, бӧр локта, кутам важ моз бура овны. А оз кӧ удайтчы, асьтӧ эн мучит, корсь бур мортӧс. Но сёрнитчам, Митяӧс не обижайтны. Ставыс, прӧстит менӧ, Илья. Тайӧ вӧлі фронт вывсянь медводдза и медбӧръя письмӧ. Тыдалӧ, сьӧлӧмнас кылӧма нин, мый олӧ свет вылас бӧръя лун, гижӧ бӧръя письмӧ. Господи, мыйысь корӧ прӧститны, некыдзи оз вермы гӧгӧрвоны Сандра. Олісны найӧ эз лёка. Илья мукӧдъяс моз эз ю, эз кратайтчы, ыждав гӧтыр вылас. Ньӧтчыд кисӧ эз лэптыв ни горӧдлы. Деньгатӧ вӧлі вайӧ да ставсӧ сетӧ Санялы. Ӧти кывйӧн шуны, войнаӧдз олісны бура. Быдтор вӧлі тырмӧ. Сідзкӧ, нинӧм, мися, прӧщасӧ корны. Саня одз сувтіс да бара кутіс видзӧдны Илья вылӧ. Но тэ водзын, Илья, ме мыжа, ок, ёна мыжа. Верман кӧ, тэ менӧ прӧстит. Менам тэтӧг вӧлі ангел Ванюшка. Гректӧм лов. Эг куж видзны сійӧс. Ок, Илья. Ме вед ёна мыжа тэ водзын да Ванюш водзын. Ӧнӧдз на ме ог гӧгӧрво, кыдзи ме верми сибӧдны ас дорӧ тӧдтӧм мортӧс. Кутшӧм сюра чӧрт дзугис менӧ. Мыжаліс асьсӧ Сандра. А тайӧ вӧлі бӧрын нин, Илья усьӧм бӧрын, дыр мысти. Война вылӧ Ильялӧн мунӧм бӧрын эня-пиа тӧвйисны на карын, лесозаводын, а тулыснас пуктысигӧн на дорӧ локтіс Ильялӧн бабыс да бӧр катӧдіс найӧс Веждор сиктӧ. Пӧрысьми ме, Санюк, пӧрысьми, норасис бабыс. Дыр олысь ог ло, а век жӧ кутшӧмкӧ да овмӧс эм. Карта, керка дзонь. И мӧс на видза, кагаыдлы йӧвторйыд век лоӧ. Гожӧмнас колӧ турун заптыны, ӧд ме ог нин вермы прамӧя уджавны. Пи вылӧ надея абу, дерт эськӧ, корӧ дінас да, ме ачым ог кӧсйы мунны. Да и сійӧ ачыс ӧні война вылын. Тадзи Сандра бӧр веськаліс Веждор сиктӧ. А баблӧн кывъясыс регыд и збыльмисны. Во мысти сійӧ кувсис. И Саня колис сы керкаын тыр кӧзяйкаӧн. Локтӧм бӧрас бара доддясис уджавны: тулыс-ар колхозын, тӧвнас вӧрын. Сэсся коркӧ и помасис война. Веждорын, кыдзи и мукӧдлаын, пасйисны Победа лун. Колхоз лӧсьӧдіс пызан, кодсюрӧ гажӧдчисны, сьылісны, а дӧва бабаяс сӧмын ымзісны, бӧрдісны. Война вылысь сиктӧ эз локны 60 сайӧ пӧрнӧй мужик. Кутшӧм гажӧдчӧм, кутшӧм нин сёйӧм-юӧм, кор горшад тасасьӧма шогыс. Но овнытӧ кыдзкӧ колӧ, кадыс ӧдйӧ тювга визувтӧ, нюлӧ да тупкӧ, сайӧдӧ важсӧ, бӧрӧ кольӧмасӧ, шог печальсӧ. Саня уджаліс колхозын, гӧрис, кӧдзис, ытшкис, зорӧд тэчис, вӧр пӧрӧдіс да кыскаліс, да этша ӧмӧй колхозад уджыс. Тырмӧ, майбыр. Война вылысь мужикъяс локтісны этшаӧнӧсь, да и найӧ ставыс унджыкыс аддзисны кокни уджъяс. Коді кладовщикӧн, коді фуражирӧн, коді бригадирӧн. Сы вӧсна став сьӧкыд уджыс вичмис бабаяслы, кыдзи и война дырйи. Луннас колхозын, а рытнас и войнас горт гӧгӧр. Кутшӧмкӧ ӧти воӧ тулысыс ёна сёрмис. Кыдзкӧ гӧрисны, кӧдзисны, а картупель заводитісны нин пуктыны юнь тӧлысьын. Кор заводитіс потласьны нин пуяслӧн коръясыс. Пуктысисны луннас колхозын, сэки сажалкаясӧд эз на вӧвны, вӧчисны ставсӧ ки помысь. А рытъяснас бабаяс чукӧртчывлісны да помечӧн пуктысьлісны картупельсӧ то ӧтилы, то мӧдлы. Ӧти татшӧм рытӧ пуктысисны Савӧ Аннушлы, том дӧва бабалы. Верӧсыс усьӧма вӧлі Сталинградын, сійӧ ӧткаӧн, весиг челядь эз вӧвны. Помалісны уджсӧ, уна ӧшинь улад му. Сідзкӧ, чомӧр. Кӧзяйка гӧститӧдӧ уджалысьястӧ, А Аннушлӧн пызан вылын нин ставыс дась. Кушман вуштӧма, ӧти тасьтіын йӧлӧн кизьӧртӧма, мӧдсӧ шома ырӧшӧн. Йӧлӧн картупель жаритӧма да ещӧ асывнас на картупель сӧчӧн пӧжалыштӧма. Сӧмын тай няньыд чорыда. Сёй кодь. Но нинӧм. Ю, сёй. Пызаныд чегӧд. А мед гажаджык вӧлі, Аннуш пуктіс быдса сулея самӧкур. Унаӧ мудз бабаыдлы колӧ. Юисны самӧкуртӧ румка-мӧдӧн да и вирыс быттьӧ налӧн ӧзйис, пыр жӧ варовмисны. И сёрниыд вежсис. Кытысь нин налы сымында вын эбӧсыс ӧкмӧ-чукӧрмӧ. Ӧтияс лунтыр гӧр вӧдитӧны, мӧдъяс картупель мешӧкъяс кыскалӧны ас вылас. Лунтыр копрасьӧны, но мудзыс быттьӧкӧ абу и вӧвлӧма. Пызан сайын шутитӧны, шмонитӧны. Нинӧм он шу, винёвӧсь, кӧть пӧттӧдзыс на эз сёйлыны ни юлыны. Со Варук, мичаник дӧва ичмонь, Аннушлӧн подругаыс, чеччис нин пызан сайысь да джодж шӧрас зымнитіс кӧмтӧм кокнас да рочыштіс: «Эх, ма, шоли, да ещё раз шоли, да милый сегодня сердится, да целовать ли, шоли, ох!» Кияснас шенасигтыр помаліс сьывны да бергӧдчис пызанлань да горӧдіс: «Бабаяс, пӧдругаяс, тырмас синватӧ куравны, вай гажӧдчыштам талун. Нэмыд кузь, а пыр он шогсьы. Сандра, Санюк, муса ань, мун донаӧй да патефонтӧ вай». Пызан сайсянь горзіс Ольга, Сандралӧн важся пӧдругаыс. А Варук кокнас зымнитіс, бергаліс джодж шӧрас да норасис бабаяслы да: «Кымӧр локтӧ, кымӧр локтӧ, октӧ, зэрас али оз, милӧй локтӧ, милӧй локтӧ, октӧ, пырас али оз». Саня пукаліс пызан сайын, вӧйӧм чужӧмнас неуна гӧрдӧдыштӧма, быттьӧ пувъя ваӧн резыштӧмаӧсь. Видзӧдліс пӧдругаяс вылас да нюмъяліс. Сійӧ ачыс йӧз дырйи некор эз горӧдлы сьывны, эз уськӧдчыв йӧктыны. Ольга да Варук кыскисны сійӧс джодж шӧрас йӧктыны, но Саня пыксьӧ: «Да мый нӧ ті, да ме ог куж». «Дугды, эн пӧръясь. Карын олін да йӧктыны эн велӧдчы», — войписны сійӧс. «Лок, пет и ставыс». Локтіс Аннуш. «Со, ещӧ доз судзӧді. Гажӧдчыны кӧ и гажӧдчыны, сё зӧлӧта пӧдругаяс менам». Сэсся шевкнитіс кияссӧ да кокъяснас зымӧктіг пырис ичмоньяс кытшӧ. Гажӧдчыны, гажӧдчыны, видлы вай гажӧдчыны, кор ки-кокыд лёталӧма, вӧйяснас ставнас ёнтӧ-юкалӧ. Сандраӧс, тыдалӧ, шогӧдіс да вомсӧ кутігтыр петіс ывлаӧ.